Чурапчы улууһун Хатылы орто оскуолатын коллектива буойун суруйааччы Болот Боотур эрдэ бэчээттэммэтэх айымньыларын түмэн быйыл иккис кинигэтин таһааттардылар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Үгэҕэ симэлээбит, хоҥ хойбут, кэпсээн кэрэхсээбит, үрүҥ нулуот сүрээччибит эн буолаҕын Болот Боотур! Хатылы орто оскуолата саха биир тарбахха баттанар суруйааччытын Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотур аатын сүгэр. Кэнчээри ыччакка биллиилээх суруйааччы айымньыларын олоҕун билиһиннэрэр сыаллаах музей хос тэрийэн, научнай-практическай конференциялары, онтон да атын киэҥ үлэни оскуола коллектива ыытар. Болот Боотур төрөөбүт сирэ, киинэ түспүт сирэ төһө да атын сир буоллар, кини оҕо сааһа Хатылыга Лээгэ алааска ааспыта. Кини чугас дьоно, аймахтара барыта кэриэтэ Хатылыттан төрүттээхтэр, манна олороллор уонна үлэлииллэр. Ол иһигин биһи Болот Боотуру биир дойдулаах суруйааччыбыт диэн киэн тутта ааттыыбыт. Суруйааччы сүүс сыллаах үбүлүөйүгэр кыыһа Татьяна Васильевна аҕатын тутта сылдьыбыт малларын ханна да бэчээттэммэтэх рукопиһын оскуолаҕа бэлэхтээн турар. Холобура, бу рукопистара тиэмэлэринэн сааһыланан бу тураллар. Онтон көрдөххө, Болот Боотурта айылҕа харыстабылыгар сүрдээх элбэх суруйуулардаах, этиилэрдээх эбит. Оттон суруйааччы сэриигэ сылдьыбыт кэмнэрин туһунан суруйуулара, ахтыылара ханна да бэчээккэ тахса илик эбит буоллахтарына, бу рукопистартан «Саллааттар этибит» диэн поэматын аймахтара, оскуола коллектива кинигэ оҥорон таһаарбыттар. Директорбыт Октябрина Филипповна сүүрэн-көтөн, хас биирдии оскуола үлэһитэ көмөлөһөн, бу кинигэ оҥороммут бэчээккэ таһаардыбыт. Бу иккис кинигэбит буолар. Бастакы кинигэни 2015 сыллаах Болот Боотур төрөөбүтэ сүүс сылыгар анааммыт, оҕолорго суруйбут айымньыларын бу хомуурунньук оҥорон таһаарбыппыт. Бу курдук улуу суруйааччы Болот Боотур аатын кини бэчээккэ тахсыбатах айымньыларын үйэтитиигэ Хатылы орто оскуолата киэҥ хабааннаах кэскиллээх үлэни ыытар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Хатылы.